Mirad chicos, con estos 4 ingredientes vamos a crear 4 litros de jabón líquido para lavadora. También necesitaréis una cazuela grande y unos envases donde nos entre nuestro jabón líquido. También se necesita un rallador y por último, aunque no indispensable, una batidora. Lo primero que hacemos es rallar el jabón. Una vez rallado le añadimos el bicarbonato. Añadimos medio litro de agua calentita. Ahora lo batimos con la batidora hasta que quede todo bien deshecho y compacto. Cuando tiene esta consistencia le echáis las perlitas, el suavizante, la colonia o lo que le vayáis a echar para darle olor, que ya sabéis que no es indispensable. Añadimos el resto de agua y lo batimos todo muy bien. Una vez que hayamos echado todo el agua lo vamos a dejar reposar unos minutos. Después de 20 minutos ya lo tenemos, mirad la consistencia que tiene esto. Ahora vamos a echarlo en nuestro envase y sí que os digo que no lo llenéis nunca hasta el final porque a la hora de utilizarlo vais a tener que agitarlo. Y aquí tenemos algo más de 4 litros de detergente de lavadora.